Nir mal kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mi ba jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruac banɛ jɛ lat. Ca lat ɣöö tëëkɛ cuɛr mi ci ɣɔk cɛ kɛ naŋ kä ca cuɛr mi ca jɛ kɛp kɛn täämɛ ci kumɛ cɛ jɛ yɛn kɛ päth da̱ŋ bäkɛl. Ti thilɛ ram bi ruacdɛ bi jɛ lat. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ. Ɛn channel ta̱a̱ thi̱n ɛn täämɛ Nuer Online TV. Deri jɛ go̱r nɔ ji̱n deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn in ben ka nuŋ kɛ thuŋ nɛy ti nath kɛ Nuer Online TV bikɛ cua mal a ji̱ki. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th mɔ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca cuɛr mi cɔ kual yɛn kɛ päth bäkɛl kä Mayom County. Ɛn walɛ cäŋ 15 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Jɛn cäŋ da banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th mɔ ca lat ɛn ɣöö ca ram mi cɔ kual yɛn kɛ päth da̱ŋ bäkɛl. Ram mɔ ca jɛ yɛn kɛ päth da̱ŋ bäkɛl rɛy wec kä Mayom County kɛ ɣöö jɛn cɛ ɣɔk cɛ kɛ kual. Ca lat ɛ muktab ŋuɔ̱tni min di̱i̱t ɛn ɣöö ca ram mɔ ca jɛ yɛn kɛ ɣöö jɛn cɛ ɣɔk kual, kä jɛn ca jɛ yɛn kɛ päth da̱ŋ bäkɛl, ti thil ram mi bi ruacdɛ bi jɛ lat. Ca tetdɛ bi kɛp kiɛ thil ram bi na ruac kɛ jɛ kɛ kui̱dɛ. Ɛn ni mi ci run ci päth da̱ŋ bäkɛl tɔ̱ cikɛ thuɔ̱k. Ɛn wut in ca kɛp ca lat ɛn ɣöö ɛ ram kɛl kɛnɛ tëë ci ɣɔk ti cuɔp kɛ 40 cikɛ kual kä Mayom County. Ɣɔk ti 40 ca lat ɣöö ci kɛn kɛ naŋ. Kä cua ɣɔk tɔ̱ cua kɛ luɔc jɔk kɛ kumɛ South Sudan kiɛ kumɛ in te rɛy wec kä Mayom County kä cua kɛ luɔc ji̱kiɛn ca ruac mɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Ci Commissioner Mayom County, Luka Cierey cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ca cuɛr ɣɔk mɔ ca jɛ kɛp kä ca jɛ yɛn kɛ päth bäkɛl ɛ kumɛ. Ba jɛ kulɛ wä nyɔk kɛ mi luɔ̱k kɛ jɛ kɛ kɔr päth da̱ŋ bäkɛl. Mi ca jɛ jek duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ ŋot kä ba jɛ wä tuɔ̱c run kɔ̱kiɛn ti bɛ te rɛy thi jiɛn kɛ kɛ. Ɛn wut ɛmɛ, mi ci kɛn ɣɔk ci kɛn kɛ kual ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɣöö kɛn la kɛn kɛ naŋ ni kä Mayom County bi kɛn kɛ naŋ rɛy wec kä Warrap wec ja̱a̱ni. Ɛn Warrap gua̱a̱th mi bi kɛn ɣɔk kɛ tɔ̱ bi kɛn kɛ wä wiɛl kɛ, kä bi ɣɔk nɛn ti̱ti̱ bi kɛn kɛ wä ka̱n. Yɔ ca ɣɔk cakɛ bi lɛ bi ŋi̱c mi ci kɛn kɛ luɔc jɔk kä Mayom County. Inɔ bä kä ji̱ Warrap bä ci kɛn ɣɔk tin kɔn in ba bi kɛ ci kɛn a ŋäc ɛn ɣɔk ti wa ka̱n rɛy wec in duuni kä Mayom. Kä bi ji̱ Warrap ɣɔk tɔ̱ bi ɣɔk tin ca kual bi kɛn kɛ cu ka̱n ɛ ci kɛn ɛ ŋäc. Ɛn täämɛ ca wut ɛmɔ ca jɛ kɛp kɛ ɣöö cɛ cuɛr mi ce̱tkɛ nɔmɔ kiɛ nyɛ gaath mi jiäk mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ jɛ lat. Ɛn kuëë lɔɔk no̱o̱ŋ ɛ tɛɛr, ala kuëë lɔɔk ɛ naan kual kɛ ŋɔak ɛ jɛ no̱o̱ŋ ɛ tɛɛri. Kɛ kui̱c ɛmɔ ram mi ci mi kual kɛ ŋɔak cɛ gɔaa ni ɣöö ba jɛ pälikä. Ca lat ɣöö ca cuɛr ɛmɔ ca jɛ cu yɛn kɛ ɣöö kɛn la kɛ nɔk la kɛn ka kual. Mɛn ŋuɔ̱n kamɔ jɛ päth bäkɛl kɛ jɛ, ca rɔ jɛ ca jɛ lat. Ɣöö go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn itin kɔn diaal in kɔn ti la ɣɔk la ka kual kɛ bi pekdiɛn bɛ kuɛɛr. Mi wä raan a ŋa̱c ɛn ɣöö la ba yɛn kɛ päth da̱ŋ bäkɛl ca rɔ jɛ ca jɛ lat ba jɛ kulɛ nyɔk kuɔ̱m kɛ run kɔ̱kiɛn kɛ gua̱a̱th in bi. Ciɛ bi nhɔk ɛn ɣöö jɛn i̱ bɛ ɣɔk bɛ kɛ kual kɛ ɣöö ŋa̱c ɛn ɣöö wa jɛ kɛp. Jɛn ɣöö bɛ päth bäkɛl bɛ kɛ naŋ rɛy thi jiɛn baŋ thil ram ruac, thil ram in lat ruacdɛ kä kɛ kɔrɛ yɔ ba ci wä yɛn jɛ kɛ run ti kɔ̱kiɛn mi ci päth bäkɛl cikɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ruac dan ca lat kɛ kui̱ ram dan ciɔk tɔ̱tɔ̱ cikɛ kual. Kä ca mɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ duer mi di̱t cɛ jɛ lat. Gua̱n duer kɛ go̱o̱r jɛ gua̱n ɣöö jɛn ba jɛ lat mi naan cɛ yar. Jɛn mi ci ji̱ Mayom County la nɛy tin kɔn tin la yan kɛ cuëër, ci kɛn wut ɛmɛ ci kɛn cu yɛn kɛ päth da̱ŋ bäkɛl kɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö bɛ tekɛ ram mi bi mi jiäk bi nyɔk ɛ lätni. Jɛn lɛ raan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Jɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.